Baka selama mega peninga mayuh aku dulu ngelalu ka penatai kita ke datai ngagai uhh ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ke sekali tu. Nya alai sekali tu kitai begulai baru lalu aku deka nampung uhh cherita Berawang Ngumbang berengkah ari tusun ti ke enam sekali tu. Cherita tu dilengka ka kitai ba tusun ti kelima nyin tadi. Kalai kita udah ninga ka beti enggau siku orang ke bedau dipadah ke nama nya bisi betemu dibai Kumang niki ke sadau. Ke alai seduai iya nyin tadi lalu duji Kumang meh nya. Terubah iya nya tadi da suah ngambi ilum pinang ke dirintai ke iya ba kedua-dua pah iya. Nyadi enggi beti iya nya nyengkau dulu lalu jengkau iya ke ari kanan. Tang enggi orang nya tadi ambi iya ilum pinang nya jengkau iya mua ari kiba. Tang enda mukai mukai sereta jari iya nyengkau ilum pinang nya tadi dia dia lalu ku jaku orang diatu meh nya geram meh nya gidan ati iya tadi. Dia iya nyelalu ngetil pah orang indu nya tadi neh. Ya, udah nya nyu kedua kali seduai iya diuji Kumang, seduai iya dasuh Kumang tu niap panau iya nya kerak dulang dah ba dada Kumang tu tadi. Nyadi lebuh ke niap nya tadi orang nya baka nya ga baka iya ke ngambi ilum pinang tadi mega. Iya nya tak nemu kitai nyebut nya geram baru ati iya gidan baru ati iya tadi enda berasai iya lalu mechal tusu orang indu nya tadi. Nyadi enda nemu berapa ulih itung iya panau nya tadi. Udah nya nyau datai ba beji, beji tadi nguji niap panau nya iya menyuka datai seratus enda ingat iya. Tiga kali iya berengkah niap panau ba serangkap dada orang indu nya tadi tang meh lalu enda datai seratus belama iya nya nyau enda ingat dah nyau bebelit belit nya nikal baru. Nyadi ba pengujung nya tadi uhh dia deh kumang tu nya lalu mai peti tu ngagai nyawan tauka mua empelua ku kitai dia iya lalu nunjuk ka menua ke nyau besebun laban asap. Nya alai beti lalu nanya nama kebuah menua nya baka nya pia ku iya. Ndai nya meh menua kalah kayau laban nuan beti. Semua menua ka da peda nuan tunga kin keh. Nadai enchawa orang jamah nuan. Tanya meh. Kayau nuan nya tadi enda datai seratus igi pala ulih nuan laban luan laban nuan nya tadi enda tetiap ke panau ba dada aku pia ku indu nya madah ke iya. Nyau ujung ujung tadi dia deh indu nya pan lalu madah ke beti batu perunsut entemu enggau kerupak pau ke dipeda iya ba batu dipendai nya. Endang ditinggal indu nya ke iya. Nyadi batu perunsut, kerupak pau enggau entemu ke dipeda nuan ba atas batu di pendai kami dia meti nya bai ulih nuan. Nya tau ke pengaruh kena enggau matak kayau ngambi ke kayau nuan nya enda balang. Pia ku indu nya madah pia. Udah indu nya nerangka reti bagi pengaruh ke diberi iya ke reti indu nya perlu madah ke nama diri Kumang meh. Tau tang meh kitai nya sigi nemu iya ari pun tadi iya nya da sigi Kumang ngagai seruai iya lalu madah ke rumah ke ditiki seruai nya tadi endang rumah orang di Panggau Libau. Aaa udah nya tadi tembu pengawa nya beti lalu dani iya. Peda iya hari enda sigi udah tawas. Malik beti semak iya ke gali. Peda iya bedau batu perunsut. Kerupak pau entemu enggau rajut iya ke diberi keling. Ngagi iya lalu iya ke bukai tadi diberi kumang agi meruan ne ba. semak iya ke tinduk gali nyin tadi. Malik beti ke atas peda iya agi besebun endur alai iya ke meda rumah orang Panggau dalam mimpi iya nya tadi. Ooh ka ditu meh menua orang Panggau Libau kini pia ku ati beti. Laban iya ke gali nyin tadi enda sigi ba batu ke alai orang mandi bah ba penaik uhh sida kumang tu tadi. Udah nya beti perlu ngumpul semua pengaruh ke diberi keling seduai kumang ke iya dia dikerupak pau enggau entemu lalu bebali nyadi batu. uhh Nya mah jerita mimpi beti ke meda penginyum iya ke mechal tusu kumang. Penginyum da nyata deh ingat kita penginyum ke iya nya endang sigi munsuh besai iban maya nya deh. Au lebuh iya malik ngagai bangkai penginyum sinu ga ati iya laban nya ingat ke pemanah siku nya ke udah ngaga iya nyabur. Tang dikati meh ku enggau laban ne iya nya enda tau enda dibunuh iya ke bendar. Ti enda dibunuh iya sigi agi nyadi pengachau laban ne endang udah sumpah kumang iya nya tadi nyadi pengachau ba menua alai iya diau ti iya nyenda dibunuh nya ku nya. Tu iya udah mati nadai meh. Orang nya agi berani beduan bansa Iban lebuh maya orang ke turun mantun maku nubu nubai mansai sebelah tanah laban penginyum nya ke udah parai. Pala beketan penginyum pan lalu dipumpung beti sereta lalu disimpan iya dalam basung nyabur ke digaga penginyum ke iya sama enggau sangkuh sumpit sereta nyabur penginyum lalu dikepit iya ditaban ke iya rari. Iya perlu ngebu kediri rari ninggal ka bukang penginyum nya tadi. Rari kenu iya ngejang ka menua Beketan nya lalu nuju menua iya empu di Kemantan Tunggal Temawai Panjai Lubang Babi. Laban beti tu endang orang kering. Iya angkat ari menua Beketan Penginyum dulu Sungai Sibau dalam Ulu Padih kira iya tengah hari lalu datai ba menua iya empu di Kemantan Tunggal kira baru tinggi mata panas hari siti. Reti nya semalam iya enda tentu jalai. Datai ba tengah laman sida empu beti perlu mayung kalau-kalau tiga kali iya nya panjung. Ninga panjung iya sida ke rumah pan lalu nilik meda agi tengah laman. Dia sida meda beti nantai kepala beketan penginyum nya tadi. Nya alai ngena pala beketan penginyum nya ulit bini iya duri pan lalu diketas. Nya alai rumah sida iya rami mega udah nya lebuh rak ngetas ulit nya badu agi ditanggam ulit. Sehari ulit bini iya udah diketas enda balu iya pan lalu dibuai ga. Nya alai beti pan nyau bujang baru iya udah nya nih laban iya nya udah dikupas. Nadai ditepan penti nadai ditinggang pemali agi. Iya nya tadi. Ninga berita penginyum tu udah dibunuh beti lalu pala iya agi disimpan beti. Dia didimah bini nia nunung pan lalu ngasuh orang mesan ke beti ngasuh mai pala penginyum nya ngagai menua sida iya di Batang Baie. Laban deka kena ngetas ulit sida iya mega. Nya alai tumu pagi hari siti beti perlu nurun mega nuju menua sida indai ira mampa di Batang Baie. Mai pala penginyum lalu datai iya ba tengah laman dia beti meda bala anak mit ke bemain sebelah tanju. Sebelah pala tangga dia nyalai beti lalu ngangau ke bala nembiak nya tadi. Oi gat bisi dia ini kita indai ira mampa ti iya bisi dia padah ke iya igat aku ngasuh iya nurun ke tengah laman kitu. Pia ku Beti bejaku enggau bala nembiak ke benung chapuh begagai nya tadi. Nya alai sida ke nembiak nya lalu beguai-guai madahka indai Remampak. Nyadi maya tu Remampak enggau indai iya Dimah endang agi ngulit besai ngulit besai penapat au munyi ku jaku orang kelia nya endang tak ngulit besai-besai enda ngabai-ngabai. Agi ngerambit enggau tikai, agi bedau nyamai. Ku jerita Ramampak enggau enggau indai iya agi ngena kain jala. Nyadi kain jala nya endang iya kain iban iban indu iban kelia dikena lebuh maya sida iya tinggal merinsa maya ngulit ke orang ke udah parai. Ninga anak mit nya tadi. Madah ke iya bisi temuai ngasuh iya nurun pengalaman dia di indai Remampak Dimah nya tadi. Iya pan lalu nurun ke tengah laman iya nya tadi. Ninga anak mit nya madah ke iya bisi orang ka betemu enggau iya ba tengah laman. Eii uchu pansut keruai da aku tu bedau kala. Mandi bedau kala sekumbang mati aki kita apai Remampak. Ti temuai nya ta bangat bisi utai da padah ke. Lapa iya empu nasu niki duchok ti iya bangat berat pia ku indai Remampak madah ke bala nembiak nya tadi. Aa ninga saut indai Remampak anak mit nya perlu beguai ke belanda baru ngagai pala tangga. Datai dia lalu madah ka temuai ke peda sida nya tadi laban sida enda ngelala enda ngelala beti. Nya sida lalu madah, Aki, aki. Nuan ti ka betemu enggau indai ira mempa iya ngasuh nuan iki. Ti nuan bisi utai berat ka dipadah ke iya. Pia ke bala nembiak ninga indai ira mempa tu enggai nurun dia beti lalu bejaku baru enggau anak mit. Padah ngagai ini kita uchu. Indai Remampak nya. Padah ka aku ngasuh iya ngambi buah nyuar undai ke dibai aku ditu ke dipesan iya pia ko Beti madah ke nembiak. Au ninga nya tadi anak mit pa nyau ke nikal baru madah ke indai Remampak. Ninga nya tadi orang nya ke bisi mai nyuar undai ke iya dia deh tudah indai Remampak tu lalu beseranyat ga iya angkat. Ari tisi dinding. Ah deh. Sapa murang ke bangat berani beduan aku ke tinggal merinsa ka mesena tu. Baka kena nemu aku tu tak baru udah tinggal mati. Agi ngulit bejait enggau langit agi bekenang melintang enggau bukit. Pansut ke ruai da aku tu bedau kala pia da ku ati tudah dimah mutap kediri muchau nengali. Nya iya perlu pansut ke keruai sereta lalu nitih ke bala nembiak nuju pala tangga. Datai da pala tangga baru iya tepeda ke beti bedau deh regi bediri ba tengah laman. Nya iya baru iya nya nemu kebuah. Iya perlu nurun datai ba tengah laman beti lalu muka ambin iya sereta lalu nyua kepala pengium ngagai iya. Sereta dimah meda pala nadai enda ngemesai nya. Iya alu nemu nya endang amat pala penginyu. Iya perlu nyingkau pala nya ari beti da pegai iya dua piak jari tan tai seh. Iya ke atas udah nya lalu mayung. Iya nya tadi dimah nya. Ninga panjung dimah orang bukai ke bisi derumah maya nya pan lalu begau. Ngumbai bisi munsuh. Orang ke lelaki lalu begiga ke terabai, tarit ke sangkuh, tangkin ke nyabur sereta lalu pansut ke ruai. Pelanda ngagai pala tangga. Datai ba pala tangga dia sida iya meda nya tai indai rama empa ngeringa mantai kepala mensia ke bulih mesai sintung dara. Tuan ke ngena dua piak jari. Nyalai sida pan nyau tepeda ke beti ke bedau bediri chegit-chegit ba tengah laman ngimbai limah nya tadi. Nya baru ati sida iya lantang. Nemu nya ukai munsuh ngalahka rumah. Tang meh beti ke datai nya tadi mai pala penginyum. Bala sida ke laki perlu nurun ke tanah sereta lalu sama manjung gaga ke pala iya ke ulih beti nya tadi. Nyadi ira mampa lebuh maya tu iya nya endang uhh agi belungun da sadau laban iya nya agi ngulit ke apai iya. Ninga panjung orang balat amat dia deh ati ira mampa bisi berasai takut iya. Nya alai iya pan lalu mesai diri ari puak sereta lalu deka nyimpan diri dalam tibang deka belalai. Tang deh udah iya ninga munyi panjung nya udah nya tadi lalu ditangkan ke ketawa orang. Nya baru ati ira mampa tu Nah belaba ke nya tadi ukai payung munsuh. Iya perlu nurun garis adau sereta lalu nilik ari mua pintu. Lebuh nya iya tepeda ke indai iya empu tak begua-guai mulai kediri. Au datai indai iya ba mua pintu dia ira mampa lalu nanya, Nama maya enta richah kita indai? Balat ga pemalat kita nya bangat enda ngulit ke apai ke baru udah nadai. Pia ku Remampak tu nanya iya. Ui anak. Laban beti mai pala beketan pengayum. Nya alai anak, uji beradu menua nasi. Laban aku mai nuan nyambut pala pengayum iya ke dibai beti nya. Pia deh ku indai iya madahka Remampak. Aaa ninga nya tadi seduai mih indai iya parlu sama beradu deh nya. Ngesai ke kain jala indai Remampak lalu bepasuk ke ngepan nya. Udah seduai iya beradu, seduai lalu mai puak lebur api siti siku dikena seduai iya nyambut pala penginyum ke dibai beti. Seduai iya pan lalu nurun ke tengah laman, datai ba tengah laman dia ira mampak lalu mansang ngagai beti sereta muka puak lebur api dikena iya nyambut pala penginyum. Beti pan lalu. Nikau kepala penginyum nya ngagai Ramampak sereta disambut uhh Ramampak tu enggau puak lebur api. Udah Ramampak nyambut pala penginyum enggau enggau puak lebur api nya, pala penginyum nya pan lalu disuak ke iya ngagai indai iya. Pala penginyum nya lalu ditaku seduai ari tanah niki ke rumah. Sereta lalu diring bala mayuh ke entudi seduai iya. Berumah pala nya ditaku sida iya tiga kali besundang niti rumah. Nya alai nyau rami mega orang da batang baie sehari nya tadi lalu nampung ngagai malam laban gaga kepala penginyum ke udah ulih beti. Malam nya dia dimah indai ira mampak lalu bejaku enggau bala mayuh. Nyadi aku enggai enda madah ka pengaga ati diri laban igat beti ke udah bebalas ka pemarai apai ira mampak. Nya alai pagila ulit apai ira mampak tu da ketas kitai ngena pala iya ke ulih igat beti nya. Lalu udah nya baru kitai lalu bejadi ramampak enggau beti laban endang udah semaya aku. Sebarang sapa tebalas ka pemarai apai iya sereta tebunuh ka penginyum baik ke iya nya setengah entu setengah jelu kali ke iya nya kait kupit lusung kumung laki orang endang sigi diambi aku ke menantu jadi enggau ramampak. Nya alai taja ulit kitai tu bedau diketas lemai tu, kitai nadai salah berami laban enda nanda semua nama tu menua kitai tu udah nadai agi orang ngachau. Nadai agi orang ngeregau kitai da menua tu. Tu beketan penginyum tu udah parai. Pia deh ku Dimah bejaku ba mua mayuh sida serumah dia. Aaa nama agi udah nya tadi semalam-malam nya sida da batang baie tu rami ne. Gaga rindu laban orang ke pemadu da penakut ke sida ngelama tu udah mati da bunuh beti. Tumu pagi siti ulit perlu da ketas tawa perlu da pangkung tiga kali udah ulit da ketas beti mega lalu. Di sabung jadi enggau remampak. Nya alai sida iya nyu dua kali rami udah nya. Keterubah rami ngintu pala penginyum lalu kedua nya tadi bejadi beti seduai remampak. Lebuh ke bejadi beti enggau remampak nya dia dimah lalu bejaku baru iya. Nya alai menua kitai da Batang Baie. Suba agi apai remampak idup iya meh jadi ketuai ngempung perabung ngempung pemetung kitai. Tang ke diatu iya ke nadai agi kitai bedau bisi udah ngiga orang iya ke patut nganti iya megai rumah kitai. Nya alai laban beti tu udah pulai ngagai menua kitai udah pegulai enggau anak ku remampak. Iya meh dipadu ka aku nya tadi ngempung perabung kitai di Batang Baie ditu. Nadai orang bukai lebih ari iya. Pia deh ku Dimah bejaku. Aaa orang mayuh perlu setuju gaga sereta lalu nadai jaku bukai mega laban nadai orang patut ari reti nyadi ketuai sida. Ukai semina laban iya nya udah jadi enggau orang mampak lalu nampung bilik. Nunung, tang laban iya nya endang orang sigi raja berani. Ulih ngembing ulih ngiring sida iya dalam pengawa kayau pengaya uhh nama nya pengawa serang. Ari nya beti lalu dep padu ke orang nyadi tuai sida da Batang Baie. Nganti mentua iya niang Nunung suba. Beti pan lalu setuju ka. Ke jaku sida nya tadi setuju enggau entua indu iya ke ngasuh iya nya nyadi tuai sida iya. Kira seminggu ti udah nyadi tuai sida di Batang Baie iya lalu mai sida iya pindah ngempit ngagai menua iya di Kemantan Tunggal Temawai Panjai Lubang Babi. Udah sida iya pindah ke iya. Dia beti lalu niri gawai dikena iya ngintu pala penginyung. Gawai iya ke sekali tu dikumbai iya Nyila Isang. Nya alai tempat endur tengawai ke alai beti ngintu gawai Nyila Isang nya lalu disebut orang Temawai Jila Isang datai ke sehari tu. Beti taja ngaka tajai mindang tu siku tuga serang keti iban ke endang ada sereta mati di Batang Skrang di menua kitai di Sarawak tu empu. Lebuh gawai Ketunsung di uhh Temawai Ketunsung. Sungai Pelasuk, Batang Skrang, Beti taja ngaka tajai ngelayang tu udah kena pilih bala indu antu ari Panggau Libau enggau Gelong nyadi tuai serang bansa Iban di Batang Skrang, Batang Lemanak, Batang Ai enggau Batang Layar rambau nya menya. Lalu randai ke belaki dambi meringai mega dipilih indu antu ari Panggau Libau enggau Gelong. Nyadi Kumang Pandai ke ngujung ke randai tu kelia tebilang disebut orang randai indu pandai Batang Skrang. Jerita ke silik pasal gawai ketunsuang tu kelia enggau jerita beti ke bebini ngambi Ermias. Iya nya beketu ku iya. Au nya udah betaun-taun udah ke begulai enggau orang mampa seduai penyu beranak telesak baka orang mayuh. Siku ari anak seduai Ramampak nya tadi benama Rawas ke belaki diambi Meragan lalu siku nya benama Lawin iya ke bebini ngambi Ganing. Telajan enggau Ganing tu mah nurun ka sida uhh Lipa Nyawai ari Tanu di Betong iya ke diatu. Beti seruai Remampak tu begulai sampai ke tuai. Lebuh Remampak parai tuai, beti endang nyau nadai but selambar agi, ku jerita ba pala iya. Nya gundul meh pala iya nya tadi. Ngeli iya pen nadai agi. Nya alai udah parai Remampak, beti balu kedua kali. Kira 4-5 bulan udah nya tadi, beti ke balu nya lalu ngulit ke pemarai Remampak tu. Dia orang di Ulu Pelasuk niri ke Gawai Ketunsung. Nyadi Gawai Ketunsung tu endang gawai ungkup orang Raja Berani. Ba gawai tu semua orang ke berani-berani maya nya menya dipadahka diambi datai ngabang ngagai gawai tu. Nya alai dia mah sida ke berani tu tadi maya gawai nyadi dasuh duduk mangkang pun sabang ba pugu tanju lalu orang ke empu gawai nya ngujak ke bunga ketunsung. Ba pala ba tapu sida ke raja berani nya tadi dikena ngabas penajam bulu sida iya. Enti orang nya amat raja berani bungai ketunsung ke ba pala nya tadi sigi enda mudah layu sekumbang ke begawai nya. Nya alai tuai orang ulu pelasuk Ke niri ke gawai ketunsung maya tu suba benama Dinggai. Kebuah Dinggai niri ke gawai ketunsung maya tu laban ne gaga ka menua sida dipelasuk enggau ai sekerang nadai agi munsuh. Iya ke berani ngeruga berani ngachau berani bebunuh beduan bansa Iban. Bansa Peketan, bansa Seru, bansa Ukit, bansa Penan, bansa Peketan, Sekapan enggau bansa bukai. Ya nyadi aaa aku nemu kita nyagi ka ninga tu ujung agi tang iya sigi udah disekat aku naka tu ba tusun ti ka sekali tu nyalai anai irau kita nangkan ke tu nya kita ninga aaa. Jerita beti tu ba tusun ti ketujuh lalu nya meh udah rindu kitai ninga neh. Kitai udah nemu cherita ke bendar nama utai ke nyadi ba Raja Berani kitai dulu kelia ke benama Beti Taja Ngaka Tajai Ngelayang tu. Ok mupuk dulu aku bye bye nganti kita ke ninga ke. Ba tusun ti ketujuh. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka Bejuluk tegung remaung sana Bujang lelang tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungas tegok laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.